Lähme vaatame, kes siin majas on. Oho! Tulge aga tuppa! Vaat, väga hea, et ma saan nüüd Kristiine inimestega ka rääkida. Aasta kõige imelisem aeg on jälle kätte jõudmas. Ja mina olen juba siin, kus ma iga aasta olen teid oodanud. Lööveruhi argi päkapiku majas. Ega jõuluvana iga aasta ka kõige juurde ei jõua, nii et ka see aasta ootan ma kõiki nii suuri kui väikeseid siia maija endale külla. Võtke aga oma kirjad veel kaasa, kes ei ole jõudnud mulle posti panna. Ja luuletuse eest saab iga üks suu maguseks ka. Jään teid ootama, vällid inimesed. Mis tikud need siis nüüd on?